BJP asong atum a constituency tin along tame Unity, Victory lapen Prosperity Rally amei padopon bom vangbom asonsi Matijong niphai 10 arni number 21 Borjan constituency Hidipi pathu aklam along tame Unity, Victory lapen Prosperity Rally paman ponlo. Unity, Victory lapen Prosperity kachingrum amei chengche aphrang penang an kepachingthurji amo aphan long-e somlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen ribbon pangtip ponlo. Lake Rongthelu havar along auditorium hall kekimji aphan long-e somlo. Rongplimplam havar along Ru Bonglong Terang Kumlin lapen Memorial Park kaselam ponji aphan long-e som ponlo. Lahorijan Nagaland border havar along PWD guest house ahem kimi ingpu ponlo. Hidipi Agriculture Guest House kekimji aphan long-e som ponlo. Hidipi Bazar along akimi VDC office ingpu ponlo. Borjan BJP Mondal Committee office tame ingpu ponlo. Lapen hum 50 ring well kaselam ponji aphan ribbon pangtip ponlo. Rat kachingrum ameipi along Borjan Mondal Committee adun meiphu Philip Teron pensi mei charilo. Mei along aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdunlo. Lapen chopha aluhi aman pen MLA Doctor Numal Momin, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, EM, MAC lapen penang an kethe keding atum chetongdunlo. Doctor Tuliram Ronghang pen non nangkeleji ningkan 4 angbong penang an kachingthur amo nanglitum thekpon longpo puta ningjepon. Local MAC Surjya Rongphar pen jasemet Borjan along kejun alang lapen tovar aputhaksi akasiksak thetan thekpon longlo. Lasi hum 50 RCC ring well ke pahutpon phitpo. Tovar ta Hidipi pen Gotam Basti lapen Hidipi pen Krongput Bokajan along setame selampo puta rat ahongjai along ningjepon. আমাৰ বৰ্ণালী জয়ন্তী কাৰ্বি যুৱ মহোৎসৱ, এই যুৱ মহোৎসৱত আমি ভাৰতৰ ৰাষ্ট্ৰপতি আমি নিমন্ত্ৰণ কৰিছোঁ। ৰাষ্ট্ৰপতি আমি নিমন্ত্ৰণ কৰিছোঁ আগতে চিফ মিনিষ্টাৰে লিখিত হিচাপে দিয়া হৈছে। গতিকে আজি ফৰ্মেলি আমি আজি ইনভাইট কৰিবৰ কাৰণে গৈ আছোঁ। গতিকে কালি আকৌ ফুলনি সমষ্টিত একতা বিজয় উৎসৱত কালি আকৌ লগ পাম। কালি আমি ফুলনি সমষ্টিত। গতিকে গল্ডেন জুবিলি চেলিব্ৰেশ্যনৰ কাৰণে আমাৰ chief guest, president of India আমি নিমন্ত্ৰণ কৰিবৰ কাৰণে গৈ আছোঁ। গতিকে আজি এপইণ্টমেণ্ট আছে আবেলি 6টা বজাত। গতিকে মই কালি ছাৰ, বৰজানবাসীৰ বাবে বিশেষ কিবা স্পেচিয়েল কিবা ঘোষণা কৰিব বিশেষ নেকি? মানে ৰাস্তা পদূলিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি গোটেইখিনি কাম ইয়াত হৈ যাব। 4টা বছৰ আপোনালোকে চাই যাব। Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.